Үтүө күнүнэн доҕоттор, биһиги бүгүн Ивана Крафта кэллибит. Манна биһи алта да тоҕустаах дьиэ туттубут. Дьиэ буоллаҕына стандартный брустан 18 да 18-таах, фундамена буоллаҕына монолит бетон. Монолит бетоммут икки хос стяжкалаах, стяжкатын быыһыгар полистирол 20 сантиметр уонна стяжкабыт кладочный сеткалаах буолар. Маннык фундамент кутуйахха кутуйах утеплителигэр киирбэт уонна үйэлээх буолар. Бу дьиэҕэ буоллаҕына биһиги утепленнай тимир ааны туруордубут, терморазрывтаах, кэтитэ 11 сантиметр. Маннык аан кыһын кырыырбат, тоҥмот уонна сылаас буолар. Бу тамбурга прихожайга киирдибит. Прихожай туспа ааннаах, таһырдьаттан курдат били тымныы киирбэтин курдук. Онтон иһирдьэ киирдэххэ кухня-гостиный. Кухня-гостиныйга икки панорамнай түннүк турурдубут. Түннүкпүт былаана пятикамернай. Уонна бу кэнниттэн биһиги өссө туох оҥоруохтаахпыт? Ламинат кафель тэлгиэхтээхпит бу дьиэҕэ. Бу былаана дьиэ хаһайына манна Бастакы биэс венеһы лиственницанан хакастаабыта, тоҕо диэтэххэ дьиэ үйэлээх буолар. Аллараа ардах, сиик хотуппат буолар. Ол иһин бу бастакы эргиирэ тиит мас, онтон үөһэ бэс буолар. Ол иһин өҥө кыратык туох атын. Дальше буоллаҕына манна киирдэхпитинэ санузел Кыракый санузел. Кстати, бу дьиэҕэ биһиги теплый пол урдубут. Бу теплый полу уже газка холбатыкка дьиэ сылаас боларын устата. Далее икки утуйар хос проекттаммыта. Утуйар хоспут буоллаҕына квадрата, утуйар хоспут квадрата аҕыс сылай аҕыс дэһэтэй. Аһа, уонна иккис утуйар хос эмиэ үүт-үкчү аҕыс салай аҕыс дэһэтэй буолар. Түннүк былаана поворот на откидной туруорабыт авиак аайы четырехкамерный. Эппитим курдук бу дьиэ льготнай дальневосточный ипотеканан тутуллубута. Биһи буоллаҕына Шишкин дом ВТБ бааҥҥа аккредитациялаахпыт, Азиатско-Тихоокеанский бааҥҥа, Сбербааҥҥа, Алмаас Эрген бааҥҥа, Почта бааны кытта үлэлэһэбит уонна Тинькофф бааны кытта. Ол иһин кэлин сылдьын, ким дьиэ туттар баҕалаах, былааннанар буоллаххына кэлэн проекта хакастаан, выезд на участок оҥоруохпут уонна дьиэлэри тутан-хабан качествотын иҥ көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына экскурсия, экскурсия оҥортарыаххытын сөп. Эрийин, хүрбэбиэс, аҕыһын аҕыс, аҕыһын аҕыс.